Wow, lihat teman-teman, banyak benda-benda berlumpur. Widih, lihat sangat berlumpur sekali ya. Oke teman-teman, ayo kita kumpulkan. Nah, di sini udah ada wadahnya ya. Wih, mobil apa ini? Mantap. Wow, sangat berlumpur sekali. Widih, keren. Wih, mantul. Wow, sangat berlumpur sekali teman-teman. Wih, ada mobil bajai sepertinya. Kita kumpulkan semuanya ya. Wow, keren. Widih, mainan apa ini ya? Mantap. Widih, sangat berlumpur mainannya. Wih, ada sapi sepertinya. Mantul. Nah, yang terakhir teman-teman, lihat mainan berlumpurnya sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan mainan berlumpur ini. Wih, mainan apa ini ya? Sangat berlumpur sekali. Wow, ternyata seekor sapi. Widih, mantap. Kita kumpulkan di sini ya. Kita lanjut teman-teman. Widih, sangat berlumpur mainannya. Wadidaw, ternyata ada senjata M16. Wah, keren. Kita lanjut teman-teman. Wih, sepertinya mainan hewan ya. Wih, hehe, ternyata ada seekor jerapah. Wah, keren sekali. Kita lanjut teman-teman. Wadidaw, yang ini ada palutor. Mantap. Wih, sangat kotor dan berlumpur. Wih, pesawat terbang. Mantul. Wadidaw, yang ini ada kendaraan bajai. Wih, kendaraan roda 3 ya. Mantap. Kita lanjut teman-teman. Wih, kereta Thomas. Wih, hehe, keren sekali. Kita lanjut. Widih, lihat teman-teman, ada Slender. Wow, keren sekali ya. Wow, sangat kotor mainannya. Wadidaw, yang ini ada helikopter berwarna merah. Wih, keren. Kita lanjut. Widih, mobil balap. Wah, mantul sekali. Wih, sepertinya mainan hewan ya. Kita dulu. Wadidaw, ada seekor kura-kura. Widih, keren sekali teman-teman. Ayo kita lanjut yang besar ini teman-teman. Widih, ternyata bus telolet. Hati-hati anak-anak. Mantap sekali. Kita lanjut bersihkan teman-teman. Hehehe, ada motor Vespa.
Wih, mantap. Wah, ada mainan hewan lagi teman-teman. Wih, lihat seekor kuda Nil. Itu bukan batu, mereka kuda Nil. Tapi kenapa ada banyak sekali kuda Nil di sini? Widih, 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 keren sekali. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil ambulans. Wow, keren. Nah, sisa 2 teman-teman, kita bersihkan yang ini dulu ya. Wow, lihat, yang ini senjata UMP. Widih, berwarna biru ya. Mantap sekali. Nah, tinggal 1 teman-teman. Kita bersihkan dulu ya. Wadidaw, lihat teman-teman, ada mobil truk sampah. Wih, berwarna hijau ya. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Oke teman-teman, videonya segini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Bye-bye.